Sing pacang nyaleg. Ada gitu. Beperhatian nih seniman Bali nih, apa dadi caleg kar sing rungu ke seniman. Bakal maju bumi Bali ini ulian apa? Ulian apa? Seni dan budaya sing ulian caleg. Kan ada bani, kan ada bani caleg kan ngajuang. Drama gong lawase pangigel dari. Wih. No ae. Jangan mangan-angan seperti Gong Ariana. Otot kering nih, Bos. Sengon, Bos. Yang Ibu saking apa? Klungkung. Wih, udah Klungkung. Klungkung. Ya? Hah? Saya di Pura Catur Lawa Ratu Pasek. Baik, lantang pesan aja. Saking Klungkung. Bapak. Bapak. Hah? Hah? Bangli. Oh, uli Bangli. Aku uli. Uli. Niki saking Pengotan, niki saking Klungkung. Kengken apa orang Cemara? Menek iya ke otak aja tuh. Nggih. Sing bisa pada ngamah, sing bisa. Maksudnya? Satu lawan satu. Oke. Perbandingannya, oh, kopi, oh, satu cangkir, begitu? Arak, udah. Satu botol. Oh, nyak luang bayarnya dong. Lindini lah, lindini. Lah ukur. Lindini nang ukur. Wah! Gawat. Berkesian aja lo punya nih. Nang ukur aja. Ukur takut. Siap. Cang sing nawang nang ukur, ben ada cewek pulet terpaksa aja. Lama keluar kan cang hidup. Banyak. Tepuk tiang ling rika, tepuk. Yen tan saget panggihin tiang ling rika, kang ya munyin tiang kan tinggal. Karena ten ngenah mirip tiang rika nggih, ten ngenah. Weh, weh, weh. Mau takon ken tiang tadi atemu muka adi. Tiang sing nawang genah pasraman Banyu Biru. Genah pasraman Banyu. Ya ada pergi paling. Aman gelem ngoyong cuma penonton liu. Bukan sing nawang ngundang. Cang sing gelem. Men? Kebus dingin lah. Gila katanya pang semangat. Pak PJ Gubernur nonton, Pak Wakil DPR Denpasar nonton, Pak Kadis konyang nonton, Gung Haji Ariana nonton. Nya Pak PJ, kan nyaman cang tuh. Nyamo peturu bareng ngalih nasi. Ngawak. Udah ngawak. Yan bo melinggih dadi gubernur sing cing lah, tapi masyarakat Bali semuanya nenuwenang apa ketawang? Umumnya masyarakat Bali. Begitu? Pribadinya Pera lah yang punya. Apa tawang? Weh, oyok, weh. Engken. Ya mesti kena sopan santun, genit tuh dini gas gas. Ngawak. Ben mani bapak-bapak ane rauh suksema niki. Begitu? Yen genit riki ampuna riki gagase. Mana itu? Riki gagase. Adi sulah-sulah riki. Cang pragina tablik sepur den sing taen. Adi sing taen tablik sepur. Di Bali cara ada sepur. Ning aku ngaki. Wis lah adi depan umum nih konyang penonton hebat-hebat, intelek-intelek, bapak pejabat konyang rauh. Ujang mesti Pak PJ Gubernur nyen orang onyang buning nak gagah, ganteng, jenderal. Ini awak berak, ini ujang lah nyamuk ini potongan. Kulitnya tadi kita. Maksudnya kulit apa? Yen Pak PJ umur masih muda, Men? Masih bisa mencari karir. Betul? Yen perak kan sing, bo mebut tanah. Artinya mula cita-citanya dari pemain drama. Ah, cita-cita sing dadi pemain drama. Men dadi apa? Cita-citanya sing tercapai. Dadi polisi. Ah, Cang keluarga polisi né. PJ né polisi, cang keluarga polisi. Maksudnya? Dadong cang polwan. Wih. Begitu? Kakin cang Kapolda. Wih. Bapan cang Kapolres. Berarti keluarga polisi? Keluarga polisi. Men perak alih polisi udah singnya. Apa boleh cang aliang polisi? Cang berbuat jelek di Bali. Adi ci bani aliang polisi cang. Sing, men koné keluarga polisi. Keluarga polisi. Koné, men bapané dadi polisi. Polisi. Men mémé polisi, polwan. Men pekak polisi. Polisi. Di perak keluarga polisi. Keluarga besar lah polisi. Men aliang polisi udah singnya. Apa pelih cang adi aliang polisi? Taén cang maling, taén berbuat jelek di perak di Bali. Adi misi sing lamarang dadi polisi gitu maksud. Hati-hatilah bicara. Kuping matembok kalingan jelema nyén. Dengawak ngomong jani masen anu gitu lah. Pesu bahasa Bali. Sing ngobin cang polisi. Hobiné apa? Dadi pecalang. Metés cang dadi pecalang. Oh, yén pecalang masih metés? Metés di tokir-tokir itu cang gugur. Tokir panto. Oh, oh, yén pecalang mesti tes. Mesti tes. Mana kan? Dija sing lulus. Ah, coba ci dadi ketua pecalang mah. Siap. Oh. Oh, ngetés cang maksudnya. Oh. Siap, gerak. Dija lakono. Dija lakono itu maksudnya. Siap. Berbaris siap, itu maksudnya tegap. Ulang, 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 ulang. Sing mesti istirahat. Sing kondén. Aduh, pecalang gelem-gelem. Siap, gerak. Lejang depan, gerak. Eh, limoné kéné, limoné ujang nasi ontalan. Ah, ini pantas masih lulus ini. Coba dicokele sing lulus. Nah, nah. Siap, gerak. Lejang depan, gerak. Tegap, gerak. Oyong. Tahan. Istirahat di tempat, gerak. Maju, jalan. Wah. Ini lengan né, ini ngelak-ngelakin ati, ban né mau pantas musim mana di pecalang. Nyén pelih. Nyén pelih. Komandan yang pelih. Ada kenapa? Baru mau cangkring di otak pecalang. Oh, nah, nah, nah. Saut bubur raris baré, ada ini mulai dari pecalang. Dadi pecalang, ini senjata. Nih, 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 nih. Ada senjata pecalang. Senjata itu udah. Ini. Oh, lepri. Coba. Né pring-pringan ada né. Lepri, ada né katrok, pring-pringan, kasal bener ada né lepri. Né lepri. Man. Sing, ini belum pring-pringan. Ada yang pring-pringan? Adi sing munyi lepri. Bah. Ewa aja pada gina katos. Oh, iya, entar kan. Ini senjata pecalang. Oh, yang pecalang harus nganggon nih. Ya. Oh, modelnya kan. Tawang di pecalang, soro gratis. Gratis ya, kan? Baju sing beli. Man? Kamen sing beli. Wih. Saput sing beli. Ada sing beli? Apa beli ya? Adat. Adat. Tawang si adat. Ah, agama, raga di Bali agamane lan melangi. Oh, adat. A, agama. D. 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 Drestene jalanan. A. Awege melangi. T. Tincapang. Oh. Dawagene awege pang sing wuh gumi Bali ni. Wayah pecalang. Di mana? Iya kan? Stop, ada nulis. Oh, biar kita stop. Oh. Yang doi kan? Jalan, jalan. Oh. Yang doi kan? Jalan pelan-pelan. Yang ada nak nyebrang misalnya kalau ke pura, pecalangnya kan? Ya, ada nak nyebrang ke pura. Kan nak nyebrang oleh kau. Terus, terus, terus. Yang nak nyebrang, yang ada nak bajang jegég di Art Center ke nyebrang kayak kan caranya. Kudu nomor HP-ne kayak. Oh, yang tu nak bajang jegég. Ada senjani dadong-dadong kalau nyebrang kayak kan caranya nyebrang. Ngalih dia kayak. Dia punya itu. Di zaman rumus gitu. Sangkala cang sing lulus. Bang. Lah, tuh ada nih. Pecalang pilih kasih. Yo, ya, pecalang. Oh. Teka si malu, mulih si dori. Oh. Harus bani ngejang gaé jumah, lan apa tua kang tinida dané tu malu jalan. Oh. Ané ajak makejang malu jalan. Oke, itu makanya pecalang itu adalah polisi adatnya Bali. Oke. Sang kalu cang aing demen atiné ngaturang ayah. Adi makada? Bapak-bapak murdaning jagat makejang rauh. Nah. Né sangkanin apa? Apa makada? Sangkanin drama gong lawas, ané ba mabo tanah milu ngigel. Né sangkanin nyén? Nyén makada? Nah, Agung Oka Aryana. Nah, tuh. Pemimpin yang utama bani ngajegang seni drama. Terus terang kan, tapi ini orang-orang. Tahun 2022 kan konyang uling ajak Gung Aryana. Berpikir siang bercuriga. Bah, Gung Aryana ujang mendadak baik nih. Ada yang nakal nyaleg sih. Wah, sing baca nyaleg. Ada gitu? Bo perhatian nih seniman Bali nih, apa jadi caleg kar sing rungu ke seniman. Cakal maju guni Bali nih ulian apa? Ulian apa? Seni dan budaya sing ulian caleg. Kan ada bani, kan ada bani caleg kan ngajuang. Drama gong lawasé pangigel dari. Beuh. No ae. Jangan mangan-angan seperti Gung Aryana. Otot kering nih, Bos. Sengon, Bos. Ini bos sing awak ngelak. Yang ngelak. Ija, ija kalau gedengan otot apa berak. Habis yang otot, Hah? Tulang kering nih, Bos. Goreng dong. Aduh, tulang kering. Pedro, Pedro kau. Oh, ya, ya, ya. Ciri ini malu. Awak menyamo jatlu. Benar. Jadi bebas manu di puri. Kena hura-hura. Benar. Bapak sareng sami tiang nika tuyun. Nah, nah. Merka, baru Pak PJ nonton merka. Bro. So diminum. Bedik-bedik. Jangan liu-liu. Awak umur bena kalender bedikin minum. Lah, adin. Anak muda boleh berbicara sebebas mungkin. Anda anak muda belum mengenal bagaimana posisi orang tua. Sekagong bangsat ibu. Wah! Wah! Aduh, apa kalau ngawak? Bas terlalu tau. Terlalu, ini cang konyang lah timpal lu ngawak. Aing lah timpal. Ngawak. Melang bener ngomong nah. Ulian omongan dari pembicaraan kita bisa meraih persahabatan, meraih musuh. Benar, ben ngomongan. Apa kok gending sama tu? Pedro pesuang ibané. Benar tuh. Apa kok dia pesuang ibané? Mana apa dong? Sing gitu. Mana apa? Pedro, Pedro, matiang ibané. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Apa, Mas? Ngoyong, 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 ngoyong. Aduh, cek galak. Aduh, dia lah kemu lakon ayan muni. Dan matiang ibané keliru Anda berbicara. Biar tua, biar umur menentukan, tapi jiwa masih tetap menghibur masyarakat penonton malam ini. Semua masyarakat antusias penampilan. Weh, Pedro nu hidup. Dia lagi tidak. Ampura dong. Tidak ngalor ngidul, mumpunan iki ya, ya, ngono. Kita ngomong ngalor ngidul, tapi pembicaraan tetap tidak bisa keluar daripada rel pembicaraan drama gong. Melajah, kalau Anda bisa menghormati orang tua, Hah? Saya bisa menghargai Anda. Nah, tuh, ada orang pesuang ibané melajah beneh tuh. Punapi, aduh, cinta. Dia anak teman dari pesuang. Cing ada dukung. Jang, ada jang, jang. Né, né, apa, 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 apa. Jang, jani kéné. Nah, konyang mula kangen, apalagi murdaning jagat. Ada Bapak Wakil DPRD, ada Bapak Kadis. Ampura, ring titiang, ring murdaning jagat, ten kén anut titiang, ngaturang, ilah siki-siki, kéwanten sampun prasida rauh, nyaksiang titiang sisan-sisan idup ini. Mangkin manten Bapak polih nyingakin titiang, nyanan ampun Bapak ajak titiang, iring dalem puri. Wah! Awak! Ngudiang, ngudiang ke dalem puri, ngudiang. Ngudiang to? Ngudiang. Dalem puri? Ngudiang. Ngaturang sembah. Dia kadéné dampak né katen, bro. Barang-barang yang penonton malam hari ini antusias. Jani cang kali ini dengan penabuh, walaupun penabuh tidak senang dengan penampilan saya, tapi saya masih greget penampilan untuk menghibur masyarakat malam hari ini. Nah, Babo, jadi ikan, panggil. Maksudnya panggil? Apa? Ngoyong, dia mau kena saut. Artinya, ya, karena menyambung komunikasi, apa salahnya? Benar, benar, benar. Benar. Artinya manggil tuh ikan. Panggil, boleh main. Oh. Dapat hadiah. Oh, nyén ngemang hadiah? Hah? Nyén ngemang? Nih. Dija maan hadiah? Hah? Dija maan? Tuh, bos nih, ketua, hah? Ketua paguyubané. Nyén? Gong Koreana. Amun sing ada tuh, apa kamar? Perhatian luar biasa, kita PKB berapa kali tidak pernah tampil, masyarakat masih tetap antusias untuk menampilkan legend-legend tampil malam ini. Nggih, kénten kocap, sira penonton kayun. Bebas. Siki. Berapa? Ayo. Dua orang, dua orang aja. Oh, dua orang. Nggih, mriki, bebas mriki. Umur tidak bisa dibatasi, anak kecil dewasa. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Delik ah. Yang penting saya kan normal kan. Bah, batis kan. Sira kayun durus. Niki serius, ayo. Boleh, bebas. Mriki, ayo, mriki, mriki. Mriki, polih hadiah. Nggih, mriki. Oh. Mantap. Wes, polih siki, polih siki. Sira kayun, Mat. Udah. Oh, mriki. Oh, nggih, dua orang, dua orang. Wih, nih pemainnya lawas, penontonnya lawas. Nggih, ngoyong. Ini cek baju kan tulis. Suksma, suksma. Wih, ini antusias semangat luar biasa. Bu, yang tulis, semangat. Yang Ibu saking apa? Klungkung. Wih, boleh Klungkung. Klungkung. Ya? Hah? Saya di Pura Catur Lawa Ratu Pasek. Baik, lantang pesan aja. Oh, saking Nusa, saking Klungkung. Oh, oh, Catur Lawa di Pasek. Catur Lawa, oh, ring saking Klungkung. Bapak. Bapak. Hah? Hah? Bangli. Oh, uli Bangli. Aku uli. Uli. Niki saking Pengotan, niki saking Klungkung. Oh. Tan matakon, maksudnya apa? Ampun, ampun, kan, ampun. Oh, sama iya. Oh, bapaknya langsung. Ngiring. Gua ngaji ngiring. Anu rame. Is. Ya. Oke, kan. Tau? Ya. Amun sing cang aturin sing nyak rauh. Nggih, nggih, nggih. Takon. Nggih. Nih, paican kakeng bapak, bapak taler. Dening ini ketua paguyuban. Tidak perlu, hanya cuma kita menunggu kehadiran dia. Takon. Mangkin wénten petaken, siapa nama lengkapnya Kak Petruk? Ini udah Bangli, Senawang Lut. Nyoman Subrata. Hebat. Hebat. Niki sira nama lengkap nih, Pak Bidang Kuning? Nénten Nyoman Subrata kocap dan niru nika. Wah, nggih. Énten anu, apa niki kita sampun habis ya. Kaya niku kocap. Hah? Mun? Tidak bisa menentukan sikap. Namanya siapa? Nyoman Subrata. Niki kan kocap. Eh, nah, mula seken kan kénten tuh namanya. Apa namanya, Bang? Mula seken tuh. Ini ada nih. Nyoman Subrata. Ya. Kurang lengkap. Mun? Ampun, apa itu? Kurang lengkap. Mun lengkap nih kan? Lengkap nih. Hah? Maaf, hah? Nyoman Subrata. Subrata. Hah? Mun lengkap nih, nyén. Lengkap nih, nyén. Nyoman Subrata, SH, MM, M.Hum. Oh, berarti satu jurusan ya, Gung Haji? Eh, Gung Haji. SH sarjana hukum. Ah, ada dua tuh. Sarjana hukum. Sarjana hukum. SH. Yang SH tuh, hah? Bagi beliau sarjana hukum. Mana? Tapi tiang, hah? SH. Apa? Seniman harian. Oh. Ada kalau dua orang cinta damai. SH itu seniman harian. Seniman harian. MM. MM. Hah? Murah meriah. M.Hum. Masyarakat hubungannya. Bapak mangkin mudarin jagat, énten wénten banyak, sapasira kagambel. Oh, Bang, bén kan masuk, bén kan masuk, bén kan masuk. Bén. Man? Ijang malih lanjutang. Dan cukup SH, MM, M.Hum. Man? Ijang ngrereh Prof nih kan. Prof apa, profesor? Hah? Profesor. Eh, man? Provokator. Ampun, ampun. Nggih, nggih. Niki, niki. Sampun, sampun. Ini, ini. Ah, nih. Buka, buka, Pak. Buka, buka. Duh, terus aku apa, napa sing daki? Oh. Iya. Iya. Ini bersih. Aja, mémé akan Klungkung, melang anggon. Dong anggon waé pas sing belolotan. Anggon nuju purnama tilem. Ini. Nggih. Nggih, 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 nggih. Tawang cang ngaji, ci, pangenah ci kembang ratus, padahal gua ngaji rano meliang baju. Mula ijo, mula ijo. Ijo nyetak. Ijo nyetak, cang nyalana. Berarti ijo nyetak, cang ngena. Oh. Cang ngena, cang. Ampura dong, bro. Bener, ané-ané kadé semaro profesor. Ampun, ampura nih. Kita puniki wantah anggén gegonjakan. Yéning Iratu mudening jagat profesor yang dicang hanya silakan provokator. Provokator dalam artian bukan negatif, tapi provokator demi positifnya ajaknya daerah Bali. Yes. Lu nak suud minum, ba. Oyongan ibu tuh mesti ginang-ginang ya, kungkat ngawak. Kungkat. Ngawak. Ada sih. Sudah diurin, kan maksudnya sudah diurin. Ngawak. Cek menyit, maksudnya bengkong, ngawak. Kan maksudnya oyong, oyong. Oyong, bener, bener, tuh. Ngelik, orang tuh. Suud minum, ngawak. Kita ngomong. Oh, siap, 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 siap. Ngomong, bener. Woi. Aduh, lihat itu. Ngoyong, berarti ini ya, ngoyong, ngoyong. Eh, ngoyong. Benar, benar, ngoyong. Minum, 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 minum. Woi, woi. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Duh, bareng-bareng cai. Wanén gesa. Nyén no cigla né, ya? Ha? Nyén no cigla? Gelasé nawang. Najang san. Ampura, ampura. Ampura. Rintangan toyané munggah. Kota titiang. Sing tepuk nyén. Malah ajak. Ngoyong ci mereka édang. Boya sing kén. Ngancan-ngancan san cia. Ngancan-ngancan san cia. Ha, ngancan-ngancan san. Wih. Né kéngkén lu miyegan. Apa kapakarangan betul-betul? Mangit-mangit patuh. Patuh. Sing iwas ci mara, sing pedingan ci mara, nyén kadéna gelah. Nyén kekadén ci né gelah. Makejang gila mau jeg kangin kauh, sing ada tek-tek dang aukud. Rajané kangin kauh, parekané ngajanang lodang. Sama-sama lah. Sing lekang iba nang bedik. Kéngkén apa orang ci mara? Menék ia ke otak kéto. Sing bisa beda ngamah, sing bisa. Betawang to kal ngranang, kal ngranang cai lengeh. Dadi kita ngrasa ring déwék, ampunang toyané anggéna pepineh kéné kayun ngamah titiang sing bisa. Kepada titiang anggon aturan, ingetang teluk penampilan pekaé panyakit satu lawan satu. Satu lawan satu. Benar. Maksudnya? Satu lawan satu. Oke. Perbandingannya, oh, kopi, oh, satu cangkir, begitu? Arak, udah, satu botol. Oh, nyak luung bayuné dong. Tuh, satu-satu ada nih tuh. Jangan pesan jadi lemo. Sangkal pabedikin rasang iboé. Yén ba marasa inyang-inyang, rerenang to nak dencong. Inggih, inggih. Ampura titiang Dwagung. Duaning Cokor Déwa, titiang mau cek miagan sadang nyaman titiang Cokor Déwa rauh. Aget Cokor Déwa rauh cek benyah pan titiang ipun. Titiang sing peduli biar tua. Né lawan kok nah. Yén benyah. Bin, bin. Né benyah ci nyén. To nika duwé. Awak-awak, awak manyama sing dadi bena nyemak gaé né kéto-kéto. Inggih. Mangkin. Paras-paros pamelah bena manyama mara kanggo. Oh. Cai dadi parekan lah. Pang sing awak wong puri lantas kéto ci ngaba tingkah, yén tuut kén panjak-panjak lantas. Iwang panjaké. Ampunang iwang panjak. Titiang tan uning dengan malaksana. Benar. Ampura titiang dong. Inggih. Yén dengan sapunika panikan Cokor Déwa, gumanti titiang malih pacang menén déwék. Nah, pang kéto mara kanggo gelah ngangon parekan. Mangkin, mangkin dumun. Wedalé semeng kadi mangkin, napi wénten ruta wacana niku. Kéngkén to. Ba bongol rajuné né. Adi bongol kan belang né matur ulang-ulang. Wedalé mangkin semeng katangkil antuk titiang napi wénten badu. Oh, mawinan gelah teka mai ka paseban, nggih, to né dot takon ci kén bener kéto. Yogya. Kéné unduk tawang ci. Nggih. Yén keneh-kenehang bener. Nggih. Yén orang kawirian, yén orang tongos, yén orang panjak, nggih, yén orang kawibuhan, nggih, sing ada bén kenehang gelah bén. Madaging, madaging, madaging. Mamisi makejang to. Nggih. Sayang Ida Yaji kén ukudan gelah. Mangkin sapunapi pangrauh Cokor Déwa? Kéwala di suba keneh-kenehang gelah, inggih, cara tutur ci sesai kén bena. Inggih. Yén kéné lantas bena, gradak gruduk sesai, sing taén ngingetang déwék. Kayun Cokor Déwa? Kéngkén lantas padadiané. Jadi kéné. Inggih. Kal madong gelah jadi ngajak adin gelah. Ah, inggih, inggih. Patut punika. Mapan uli di telun tepuk gelah yadi, sing taén tek tepuk gelah semengé. Mangkin sapunapi antuk titiang, titiang mendak napi sapunapi. Jani pendak ya yadi. Inggih. Kéwala pangidik gelah kén ukudan cai. Inggih. Dosan glegenang adin. Tan, udah titiang mau melegendang purun tan. Kekuatan titiang. Kéto, Bu. Nggih, nggih, terus, terus. Di suba alus-alus nyak ya. Ajak tangkil ke kuda gelah. Inggih, inggih, inggih. Déwas gelah dosan glegenang adin kana. Oh, kéto. Inggih, ayo, inggih. Nah, gelah tangkil kita ya. Terus, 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 terus. Ayo, tangkil. Ayo, ayo. Ngiring, Mas. Siap. Nah. Kéngkén. Tumbén panyeroané né cemat kecemet mara pesu. Eh, Méman. Eh, oh. Nah, nyén ajak Méman sing cocok, nah. Cemat kecemet. Wih, prajani, eh, Méman. Men nyén kaong? Dadong. Nah, apa to kagriap-griapang? Apa kuangan, ah? Amonian gén terus idup. Boya dadi panyeroan. Kuala gajih terus amonian gén. Né kén kebang rerama, eh. Asané ongkos ojék gén kuangan. Wih. Oh, maka masalah gaji. Men Méman dini kéngkén. Pules ba gratis, makan ba gratis. Gaji patut maan suba. Oh, maan. Maan? Maan gaji. Bilang maan gaji, potong gaji. Men bilang minggu melahang piring dadua. Hah? Piring né belah. Piring to kadén Méman cang maan ngidih. Belah nak meli masih piring. Piring né pongék-pongék to lelima to masih anu. Man, cara jani apa kekadén gratis? Boya kéto, to piring né sing kanggo-kanggo to, aé ngabat né ngajiang. Man déh. Eh, pokokné kéné nah. Titiang kema pamit uling dini. Ka kija? Ka ngalih pengalaman kerja. Adi, ngalih pengalaman kerja. Oh. Kata aja lilit motor dah sih. Ajung, dan dija ka ngalih pengalaman kerja. Ba ngelah kemampuan nang biang betua ko kéné. Kemampuan, kemampuan. Pokokné titiang ka ngalih gaé aluh, walau pang énggal maan pis. Dija ada unduk nang ngalih gaé aluh pang maan pipis. Asal ba magaé berat, mara maan pipis. Ah, tan ada kéto. Om ayan dadi pragina kéto. Ngaba katung? Hah? Kaditu. Ngigel. Terus pang pis. Kan maan pis prajani. Oh, pang maan prajani. Kosong cara dini, bulan. Berat to gaji. Kayangné. Man biasané sing langsung pang pis yén ngigel. Oh, yén ngigel to. Hah? Kéngkén. Ah, yén ngigel pang pis né, oh, koper-koper to. Wih, oh, koper maan pis. Dan maksudné? Koper-koper, oh, anu, kirim mo. Koper-koper né di umah cenik to, koper-koper kéto. Adi borin makéré ngigel, terik bunguté malu. Apa terik? Lilutan. Koper-koper. Tuh, banga langsung ada koper kéto. Dan. Kéngkén. Borin, banga pipis. Beketo jelepang kamu si umah cenik to, koper-koper to. Transfer kéto nah. Oh, koper, umah cenik, ada nak WC. Kena. ATM ada ané to. Oh, kena gén intlek, lu sing neklek-neklek. Apa leklek, Mon? Aku kalau nolek kain belek, engkén man. Jani pang prajani maan pis kéto. Oh, mang diang, diang. Ah, artiné ngigel, ngigel. Oh, ngigel, ngigel apa, Dék, no? Oh, anu apa? Oh, arja, ngigel, arja. Ngigel arja. Arba biasa. Biasa. Beliau masih generasi ya. Ngigel topéng, biasa. Bisa ngigel topéng? Wah, cek inan tuh yang inan apa? Inan pulas ah. Anu, nggak topéng wani ada. Wani ada. Rangda wani ada. Ada. Celuluk ada. Celuluk. Barong, barong, barong. Nah, barong né. Barong apa? Sing ada barong luh, Nén. Oh, jani pakaian ada barong luh. Bapang barong wani. Jani bapang barong luh, jani. Barong luh. Oh, men ajak dua dadi apa né? Ah, nah, tiang, Kor Déwa dadi nas né. Men? Eh, apa adané to nas barong to? Tunggal né. Tunggal né. Oh. Tiang dadi ikut né. Oh, kéto. Ka cenik engkan nak luh nya dadi. Saget uliané nyén Pak Kadis ngupah bukang bapang luh. Soalné bungut barong luh san. Topok bungut barong. Topok. Eh, oto, sing topok adané. Apa dan to? Tebel. Sama. Nah, tebel barong, tebel barong. Memang kalau diikut? Dadi ikut. Dori tongosné nah. Dori ya? Ah, nah. Nah, nah. Tebel barong ya, tebel barong. Kéngkén. Kéngkén idung méméné. Anu, boya dadi. Udah diikut si Dori, oyong ibu naé. Udah ke muka. Oh, angkal ikutnya ke muka. Hah? Barong kan, barong muani harus ikutnya di muka. Oh, yén barong muani. Man? Raga kan barong luh né. Yén barong luh, pungalané betén. Aku dah barong luh misi pungala. Barong luh, eh? Hah? Dua nama. Oh, ya. Né sik. Ah. Ada pén sik. Dija to. Ada aja. Penggunané pada lén. Oh, yén pungalané tidur. Anggon ngamik. Pungalané betén. Anggon ngamuk. Apa amuk? Bisa Satpol PP amuk, Kak. Adi ngamuk Satpol PP. Soalnya Satpol PP ngejuk-ngejuk nang amuk, Kak. Aja jangan ngawang-ngawang. Yén pada diikut Dori nak ngoyong naé. Wah, ya dadi mesti makisih diikut, tapi koordinasi nak antara penari di muka jadi belakang to. Betawang, betawang ikut malu, nasa sing ke muka lakuang. Oh, jadi nasa perintah memang dari makisih dah. Dadi nas barong sing bisa. Yé, ya pelih ben nglawan. Dua kon ikut dadéné ikut kisih dengan ibané ke muka, barongé nasné muka nah pun mah. Oh, gitu. Oh. Nah, betawang aja gitu mana ingsak kan nasi ikut deh nasi. Aja yang legai saja. Raup, raup. Ah, ngajak ke mabalih barong. Oh, berarti laés barong. Ah, barong untung kan baru lagi mau balih barong. Ada di barong dulu. Ih. Ah. Aduh, bangké maong teka. Babar bangké nasi kan. Aduh, Betara. Nu masih. Dingeh orta, eh. Anapi? Nak orang apa meringkas. Adi ben hidup. Tuh mesti ngerti. Aneh tapi nyata. Oh, gitu. Baik. Ra. Iya. Ngoyong ya. Bayangnya tuh. Iki mara nepukin den. Ikut barongé kenyil. Mara kan sing misi ikut. Pungalan den. Ini mana gon kurenan mara ya. Inggih. Wani apa tadi kalian? Woi. Kakak istri. Né dlatan lo ngajan. Engké. Cara bintang film. Nyén. Adi ping selamet. Oh, né di Jakarta tuh? Bungutné keping sing nyak ngep. Oh, cibing. Sing kéto yén di Bali wayah né. Wayan, wayan. Praratu. Praratu. Liu ngelah panjak. Bungutné. Bungutné. Lauk. Hah? Dok ewah. Sing adi né lén pemain dramané sih. Hah? Hah? Adi sing mau jujuk ya kan? Hah? Oké, sing jujuk. Pada. Gua mau jujuk nih. Bu, bu, bu. Sing, maksud lo? Sing kadéna entut majeriji. Sombong kan cinta majeriji sing ini sing jalan. Duh, aduh, no gitu. Iya, kan? Calon mimi nomor 2. Aduh. Adi Gustin, cai ini kayak kan itu, Ci. Nah. Engkén. Yang ketiga paling liang penganggo. Penganggo, engkén. Wih. Penganggo balik. Ah. Adi penganggo balik, engkén maksudnya. Sing penganggoan baliknya karena sakap kan sing anu lah. Penganggoan balik. Jadi kan pengantinnya malu nang kasung diang balik, malu nang payasan. Oh, iya, nyak. Ini sing terus nyak balik kan mapayas. Ba ya mapayas balik, ya menék ci ka balik angin das. Udah menék. Mang, weh. Mat engkén. Weh. Hah? Udah lo, udah. Nah, udah aja. Cara ngawang nyén deh kita lodné, lodné. Udah aja, ada nah, udah. Hah? Lodné cepat. Udah, udah. Udah. Ajaka ngaé uban legu, uban bulénan. Apa tuh? Kalpana. Ya namanya kudang meter lah nih. Hah? Ini kudang meter mirip. Oh, sing tawang sing. Wani kota. Kang ngaé apa? Oh, kalau nggak. Ya, nang baju. Nggih, kadéna. Ah, kainnya nak jadi yang sutra yang nyak. Oh. Yang toron sing yang nyak. Niki khususang niki kainnya. Khusus, apa? Kase, kase. Adi kase. Ada, naé. Tiang kan. Ah? Napi anuné senengé? Ah, long dress. Long dress, kata long dress. Eh, atas bawah. Oh, atas bawah. Oh, atas bawah. Oke lah. Nah, coba, coba. Yang kan nih? Berarti kalau dia nggak nih? Oke. Oh. Oh. Wow. Wih, wih, aduh, punya masih tali rapia. Tali rapia. Nah, apa masih ikut nih? Oh. Oh. Kéngkén nih. Udah nadi. Malah kesempatan. Si gegantut baju cara baju rupeng. Oh, lambeh minggir. Lambeh, lambeh mendek. Lambeh mendek. Lengan malu. Ah, lengan, lengan. Nih. Apa niki, apa niki? Sing, sing demen yang. Cara patung BWK nih. Ya namanya. Nah, pendek. Lawan. Tuh, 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 tak gelang. Tak gelang. Nah, aja sedang-sedang kan. Ah, entu, Bu. Tulis tak? Udah meter. Oke, oke. Gue ingat orangnya 76. Oh, oh, ten perlu nulis sampun mesot. Panjang di depan. Panjang nih. Bawah, bawah, mana yang bawah, bawah, pencarian ngena. Bawah, bawah. Wah, lambeh pendek. Kudiang, kudiang ini, kudiang, kudiang ini seritit ukur. Apa pas? Bang. Bungut, Ci. Aman, gin, Ci. Dadong Oman sing ngukur. Beli, beli perak. Masa ada dua akung istri kan, Mas? Memang kayak apa, Ju? Sikut jak memang jahe, sikut, sikut. Oh. Sikut. Sikut. Wah, nyikut niki. Aduh, aduh. Kulitnya keriput. Sing, belangin bentang. Kan keriput teng dini kan itu. Sama lah umurnya benak lener. Pulas, pulas, pulas. Ah, ada pulas. Yang sing pulas ukur. Lala lele ya. Oh. Lasa lese. Oh, oh, pas, sekan, pas. Pas. Mebang, mebang. Arep ijen ya, arep. Main, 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 main. Arep main. Ah. Eh, ngarep aja kelot, nah. Aja kelot, kene, kene. Aduh, ngoyone nak semplot ban pulas nih. Aduh. Cara helikopter. Asal bongkok, jet itu dah malonan. Aduh, nak ngentut, Jang. Nah, nah, bang, bang, bang. Ah, kita coba aja kene yang jamu nih. Eh, saya nggak mau. Udah, sekarang saya bawa kene, kene. Nah, nah, bawa, bawa. Sekarang pakai sekarang. Bawa, bawa. 15 sekarang, 15. Oke. Lendini nah, lendini. Nak ukur. Ah, ah, ini, ini, ini. Lendini nang ukur. Gawat. Nah, kayaknya ada jelema punya nih. Nang ukur aja. Takon. Siap. Cang sing nawang nang ukur. Bener ada cewek pulet terpaksa aja. Lama keluar kan cang hidup. Ayo, payu naik. Ayo, lu. Ah, ah. Meter tengah. Meter tengah. Lebarnya, lebarnya. Bebek pulas nih. Ben po. Eh, nah, nah, yang penting kan man baju, cang. Ah, baju. Oh, nah, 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 pulas. Lima dini, jangan lima. Oh, dini, gini. Pang pas. Nah, po. Udah tuh, 80. Pesan. Nah, nah. Orena. Lantang 2 meter. Hah? Lebar 20. Ah, pesan baju? Sing. Man? Keropak. Keropak apa? Keropak apa? Aduh, ini bawa tua-tua mabet. Aduh. Wah, berengket mabet. Aduh, aduh. Bidan, Bin. Amun sing ada kesempatan PKB, sing man kali jaé. Wéh, Bera, maksudnya ngaé gerobak apa? Gerobak bangké. Oh. Nah, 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 nah. Nah. Dong aéng sombong, cie. Mara cang tua kéné. Dong anggap-anggap remeh kan, cang. Kadén ci maluan. Ayo, ayo, ayo. Maluan badan ci. Bang, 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 bebas aja, Bang, Bang. Nyuang né wayah kadén ci kalau bangko. Kadén ci nyuang né malu, wayah kadén ci kalau belum. Nak maluan. Maluan ci ke bangko. Iya, nih. Enak, enak, enak. Kadén ci barang apa, cang, nih? Hah? Barang ci barang apa? Barang cang, barang rongsokan. Barang rongsokan, barang rongsokan. Nah, sombongan awak cara lubak kok gitu. Ya, cara lubak. Kadén karuan, kadén karuan, ngono itu kalau lubak kalau apa mau? Apa mau? Siap. Oh, ya. Ular aneh putih-putih gini, Bu. Aduh, mana apa, mana? Yang sedek gerubake. Hei. Bedekin munyi nah. Nah. Bah karuan ané tua-tua kéné kal mati malunan. Karuan buah nyué kal néto kal ulung malunan kadén ci. Men napi né ulung? Bisa malunan buah poh ulung. Tapi buah poh ulung. Tapi hubungané buah poh ajak nyuh. Mas sampai punyan nyuh misi punyan poh dong. Sombong, sombong, sombong ya, beli. Enak anggo yang. Mana ada betul? Oh, masa kéto macam-macam. Ada berterlalu toh. Tadi orang kan. Eh, ane kéngkén nih. Apaan kéto? Eh, ngoyong kéngkén nih. Wah, wah, wah. Woi, woi. Aduh, Ji. Aduh, kelakar keluntuk aja, Jang. Ngajang, ngajang pesan polon, Ji. Omong to bepesan gelah. Dosan legenda ya, Di. Nidik legenda ci kéto, ha? Mula bikas parang uli mula cerai san makejang mula. Nih. Jang, Ji. Dong kanti ko kéné tingkah parang. Aduh, sakit banget. Uang, Jang. Kanti nyakit yang bangkiang dong Aji Geranong. Aji Geranong. Mami cang lugra, titiang. Ring Palungguh Haji. Wéh. Udah, saya minum, Mas. Milu, Ci, Pak Haji. Ring pernikahan itu. Yén gelah dadi maji, ci sing dadi maji. Sing dadi maji Haji, yén gelah dadi itu maji Haji. Awal, Haji kuda. Ning, dong kanti ko kéné tingkah parek déwané bani kén atin déwané. Kéngkén unduk singsan déwa tan ngurin parekan. Aji. Yén dados kelés rasa cadik tiangé, Aji. Nuturin ipun maka tiga niki. Mana ngrereh yadi kalajak titiang mapitongan unduk idup tiangé. Anggén Aji oga. Sampun pesan titiang pang ten mula kénang, turin tekan teka kéngkén pamargin ipuné. Déwa masalah. Betawang parekan. Ratu Bagong Lingsir. Ratu Bagong Lingsir. Ketang-ketang boya napa éngalan buangé pesu wénten. Saja déwa ngraos kéto. Kon, men Aji dong. Kudang tiban tiang ngantiang-ngantiang baos Aji né. Nyangkepan tiang sareng beli rika ring semetonan di tiang. Kayang mangkin sing ada. Napa ilang ya sena basang tiang. Nggih, agak ya. Bang tiang ya makoso aja parau né. Aduh. Ulian pangilang sena bebelah ke, Bang. Nggih, murah meriah sida lah. Murah meriah. Oh, panci. Amat demen atin, Ji. Yén kadi berak aja déwa benang lekad apa kelekat. Konyong belang bungkem. Pas pebeki. Nggih. Nggih. Yén amun niki té wibawan ajiné niki ring puri. Pang ten ja baos gén aéng. Janji gén gedé, mula sing ada apa. Ning, nyén aké bani kapining aji. Ratuné dini di Waringin Sumsan, nyén ngelarang sanan ngeluh anesti anarang kano, aji sukutu. Oh, ji kéto, ampun ja kénten. Bukan gén léak. Ah. Mula sing ada apa. Ji. Truk, truk, truk. Mai laku, truk. Anak léak mau berarakan ini. Dija ada panak léak. Dija. Apa ada panak léak mau berarakan, paling-paling kamu ke peken ke Tapian ini mau belanja. Léak bisa mau belanja, beli. Mangkin sapunapi kayun Aji? Puniki anu Aji mangkin. Titiang wénten atur manah titiang ring Aji mangkin mapinunas. Duaning kedeh ipun yadi kadi puniki, ya titiang sampun ja. Kena titiang ngereh anak istri, kena titiang nénten, kena titiang maliang-liang, tan wénten manah titiang punapa-punapi. Mangkin sapuniki, Adi, iring mangkin kayuning. Yén Adi ngutus titiang sareng parekné, titiang jaga mamargi. Ija titiang ngrereh, ija titiang madeg, baniang titiang mamargi, Adi. Ning, yén unduk né raos Déwa kapin Adi, elah. Elah pada Adi undukan. Sesai Aji ka kéto, pragat elah. Aluh, elah. Alih sing ada. Ning, ya. Yén patutné pangabih Déwané Agung suba ada tangkil ija ya. Ipun pinaka klik tanem kang ngrerehang yadi calon somah sapunika. Tenyén buin. Mula duata né sanget cager ngati. Aji, dang becik ipun rauh tadi. Bilanging ngawanang titiang matur ring Palungguh Cokor I Déwa. Sedeng becik ka Palungguh Cokor I Déwa sareng Ida Yana. Duaning puniki wénten telik sandin Palungguh Cokor I Déwa. Uningang ring sikian titiang, kocap para putra ring Amerta Buana sampun sami nilar puri, Ratu Agung. Gumanti wénten-wénten sios. Ngruruh tamba puniki kawos. Kadén yang nak nilar puri, kadén yang nak camping Beli Agung nya. Gung, inggih. Yén kéné unduké jalanan. Kéngkéné orén gelah. Agung dugas nénénan. Pang sida to, Agung né ada ditu Amerta Buana, pang sida mai bajang. Pang sing waku. Bin gelah di anak gelah. Sedeng becik galah kadi mangkin, iring cadak ring pawana. Ning? Inggih, titiang, Aji. Parekan cang titiang. Ya. Nang bareng Ki Agung. Inggih. Iring majalan. Inggih, Aji, titiang iring. Titiang, iring dané, Gusti Patih Agung. Paman. Inggih. Turun, turun. Kita lan majalan jani. Lan ada kang mungkin kawirian Paman. Ngunut pasuécan ajin gelah. Nglarang ané madan Aji Ugig panasian lantur jalan jani. Candak ya di pajalan. Malih pidan jagi titiang ngikna ya. Buat kawisayan titiang. Nah, pang kéto mara kanggo. Mai parekan cai. Titiang iring, terus. Iring jani. Nggih. Lantur pajalannya dija aja tekennya. Mai. Terus. Beli, saget kéngkén-kéngkén WA aja nih. Ayo, token. Nggih, Cina ya, coba kéngkén-kéngkén. Cina beli teka mai. Nggih. Boleh lagi. Salah belang ini. Jangan pamit lagi. Belang, belang. Paman jalan. Mai. Aduh. Beli ngirim masih apa nih? Ya. Bang itu marah dong. Asal suba ngitungang gumi, yén beli mapinunas, napi nunasé jak pramangkin sres. Jak misi kenehné. Kemudian déwa makuang kéto kapin aji. Nang beneh-beneh beneh mati. Jak mabinan san mula kayun aji kén titiang sareng i beli. Akuda déwa dot ngalih mak muani. Hah? Besik. Dadua. Telu. 15 ida pernah ngalih. 15. 15 lah. 15. Adi, engkén. Lengket bangkiangé. Pas 15. Siki kan dan apa sik kan konen karuan misi mana di tiang saling ke 15. Baru baos nih kan. Da déwa sumandang saya. Pamekas sekondén belin déwané teka mai, patut mula déwa kencan ngaji malu. Kencan kudiang lagi. Yén aji guna-guna pang sida cekek maketek-ketek ruangan déwané. Oh, mana ning cekek kepanggih Cokor Déwa? Kal jena kawisésan. Daging ngene guna-guna. Panggih kakudiang aji tiang mangkin. Bapaknya ngragapan. Hei! Ngaung-ngaung. Tuh, cocok nih. Tunggalan idepé jani. pesantian nih. Apang sida cening ngayah. Ngancan kami malu. Wang, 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 wang cangkem. Wang cangkemé. Wih. Yén nak pidan-pidan panglingsir déwané, sep-sep layah ajiné, jak sakti. Wih, sesep layah. Apa bén kanti bos aji gelap déwa. Mangkin dia ngelang pos aji, mangkin. Nah. Astagfirullahaladzim. Istighfar, istighfar. Aduh, memang. Adi, adi. Mati lah jani. Adi mati. Ajin jangan TBC. Memang ngelang pos, memang. Ah, memang ngelang pos, memang, ah. Oh, titiang ya jekek nyelolat. Oh, gitu. Nih. Harus Cokor Déwa. Dan dadi dia sing ngelang pos sih. Nah, main malu. Enggak, dia mau ada puber makanya bangka deh. Dia insan kan ngulang. Dia anak pedidi lagi cium aja. Nyén lagi nimang. Jadi yang aja dia tuh. Kadén borin aji ngengang cangkem déwané. Aden, aden kal bangau isik kok kencen kok isik. Paling kencang lampas, aden cang lang bakso. Wéh, kenceng déwa juari dini, lantaran dipurihan. Di gedongan. Nah. Gedongan, nah. Eh, anguang, dong mau kecup. Angin, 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 angin. Usang, usang. Ya, ya, ya. Mangkin dumun, mangkin dumun, Ratu Bagong. Titiang kal memperkenalkan diri malih. Penonton. Kari nika éling ring titiang. Béna, tepuk tiang ling rika, tepuk. Yén tan saget panggihin tiang ling rika, kang ya munyin tiang kén tinggal. Karena ten ngenah mirib tiang rika nggih, ten ngenah nggih. Oh, ngenah nggih. Oke, suksema, suksema. Mangkin dumun Ratu Bagong. Kayang Palungguh Cokor Déwa panggihin titiang. Sakadi bingar pisan, seneng pisan, menawi tegar kita pisan kayun Palungguh Cokor Déwa. Napi sané ngawinang Ratu Bagong? Bibi. Ayo, titiang. Suka tanpa wali duka rasa kayun gelah di tamengan buka jani. Sané ngawinang? Adané gelah dini di pasraman Banyu Biru kairing ban bibi. Ngiringang sapamargan Ida Anaké Lingsir Ida Hyang Begawan, ibun gelah. Yan pariondokan suécan Idané té kapining gelah. Rasa baat ban gelah lakar nampa nyuwun. Asing runtuh baos Idané. Satirta Sanjiwani nyusup di ragan gelah bibi. Asing pamargan Idané, sat sesuluh idup gelahé bibi. Ratu Déwa Istri. Madaging pisan sakadi ucapan Palungguh Cokor Déwa punika, Ratu Déwa Agung. Yaning kamanah diantuk titiang. Wénten Ida Anaké Lingsir asapunika ring Palungguh Cokor Déwa, kalintang sayang pisan, taler déwék sangkaning Palungguh Cokor Déwa, kalintang pawikan pisan, iringang pamargan Ida Anaké Lingsir pamungkas iriki ring pasraman, Ratu Déwa Agung. Dodé mawinan, setata girang, liang, Galang kayun gelah ada dini di pasraman ngiringang Ida Anaké Lingsir. Momo saja gelah mapinunas. Yén dadi da tunasang gelah, pang sida kayang kawekas gelah ngiringang pamargan ibun gelah dini di pasraman. Jejeh gelah kélangan Ida, Bibi. Ratu Agung. Napi malih Palungguh Cokor Déwa, pinaka putran Ida, ring titiang pinaka panyeroan, taler kalintang sayang pisan Ida Ratu Agung. Bibi. Ayo, titiang. Seleg Bibi ngiringang gelah mareraosan. Inggih. Engsap Bibi kapining geginan. Parindikan jaga ngerios sekar punika. Tuah saja, Bibi. Ida Anaké Lingsir pacang nyurya séwana, barengin gelah ngalih bunga, Bibi. Inggih, ning asapunika, bang yang titiang iringang, iring durusang Ratu Agung. Tawang tongosné, Pak. Nak ada pasraman Banyu Biru. Oh, Banyu Biru. Tawang tongosné. Oh, uning tiang. Oh, dija to? Ring Banyuwangi. Wah. Ring Banyuwangi. Jo. Di Banyuatis. Banyuatis. Wih, Banyuatis sampai Banyu Malo ya nggih. Betul apa sing nawang orang ben main ben matakon. Ring mamargi takén-takén. Oh, pasti ring mamargi jagi pakai. Becik ya, Mbah Google takén nggih. Oh, iya. Google. Apa lagi itu? Google, eh? Bisa apa Google, wah? Gini. Giring, giring, giring. Ini madan pajalané luung. Yén suba kacunduk tongosé ané madan Banyu Biru to, nyak saget nunas tamba, pang ada aturin Ida beli belin gelahé. Nggih. Oh, kapertama di ben besikné. Nggih. Apa? Nggih. Sambil nunas saja. Oh, nggih. Oh. Main, main, main. Sepisan. Ya, yuk, main. Nih, yang mau sing lungsang sana. Yén amuniki becik ring sajeroning pamargin Palungguh Cokor. Dumadak, dumadik prasida kapanggih. Oh, sané tetujoné, sané niki asri niki. Ini ciri-ciri ada apa niki? Niki wénten ada resik niki. Niki wénten gila selingkuh niki. Wah, ngawak gila. Tuh. Apa gila selingkuh? Gila selingkuh. Gila, G itu gila. Giat lestarikan alam. Selingkuh, selamatkan lingkungan hidup gitu. Oke. Selingkuh, selamatkan lingkungan hidup. Jadi jangan asal ci mamunyi selingkuh, kurang timpal bagaimana? Oh ya selingkuh, boleh saja. Ya, tentu benar. Oh. Oh, ya, jadi jalan. Sing dadi lah tunduh Gianyar. Iya, toh. Mau tunduh, tunduh lengar saja. Main, main. Iya, lengar, lengar. Pangai. Ayo, ayo. Alas. Dia. Iya. Murid TK. Wah, ini orang murid TK. Wénten nak jegég. Napi, Napi silem niki? Halo. Guys. Halo. Siapakah? Siapa? Di mana? Dedari, Pak. Ya? Dedari. Nika dedari, niki dedalu. Apa dedalu? Dedara. Ada kan dedari, dedalu, kéné goban dedalu jegég. Yan berdua nu masih jegég. Ini ratu yan muntut cenik dia munyi. Adi cara i mongkég dia. Iya, nak saja mongkég boleh. Ngapa lah, apa lah? Pal, Pal. Patuh masih nu hidup kok. Eh, cocok sih, Pal. Ah, cocok. Waduh, rucet. Waduh, yang cang ilit dia. Benci aja, iya sih, Jang. Ilit dia. Pas lah, kena. Cang senyak masih kan yo. Cang masih senyak. Cang dijalih, cang, cangnya. Halo. Metaken, eh. Nawegang, titiang metaken, niki genah pasramané nggih. Niki. Wéh, wéh, wéh. Mau takon kén tiang tadi, atemu muka adi. Tiang sing nawang genah pasraman Banyu Biru. Genah pasraman Banyu Biru. Eh, sing dadi kenang Ida Dwagung. Men tu tiang aja murto, tiang takon tu tadi, atemu, kan? Nak kena magnet tu kemo. Oh. Mangda tiang uning, pasramané niki. Nggih, nggih. Niki pasraman. Pasraman. Niki pasraman Banyu Biru. Ah, nah, nggih, nggih. Niki ya ampun, niki ya ampun. Ih, dang luung. Kan mula ngalih pasraman Banyu Biru. Banyu Biru, ha. Paling unian milah kok. Kakén, eh. Niki pasramané jagi idang nunas saja, kéto. Nawegang jero istri. Inggih. Wih. Dah jadi sila biasa. Plos, plos, gitu. Oh. Nawegang jero istri. Tiang mriki jagi nunas saja. Ring Cik, pesek. Oh, oh, pasramané apa bener nih? Bener pasraman Banyu Biru nih. Kan maju gadangin. Nawegang, mangda sampunang titiang iwang atur, sira dadosné raga, nggih. Jero anak lanang. Yén parindikan titiang sané takénang jero, wastan titiang gumanti Diah Argamanik. Kadué olih Ida Hyang Begawan iki ring pasraman Banyu Biru. Putran Ida Hyang Begawan iriki ring pasraman Banyu Biru. Tiang, tiang panyeroan mongkég, tiang mongkég. Oh, oh, itu panyeroan. Eh, cak saya petakon. Petakon, bakal orin, Bang Tawang, ada, Bang. Ada ya, kéto. Dini mara si kéto aja di belakang, trrrt, kéto aja nih. Pasramané driki. Gumanti patut. Oh, ragané driki. Gumanti patut. Ragan kantun. Ragané kantun. Kénkén ia, Bal. Kéwala gelah kacunduk kén nak istri nak lu jegég, jeg cakeh bibis. Iya, biasa to. Oh, biasa. Biasa. Biasa kénkén. Oh, ya, ya, asal manggih nak istri jeg begitu menang, nah, Dan. Oh. Oh, ampun, nah, Dan. Selahan dah. Kep. Jero anak lanang. Iya, iya. Mawali dados titiang mataken. Mangdané nénten iwang gumanti sikian titiang. Jeroné puniki sareng tiga sapasira? Ih, apa mang orang, ah? Jaga adi orang. Adi, yén gelah, ulin di Merta Buana, muwin pesengan gelah, Radén Wira Cahya. Né parekan gelah makadua. Oh, tiang I Muyu, oko dadi raja kalebu. Yén amun raja. Nunas lugra matur sisip titiang Beli Agung. Beli Agung kénten ja titiang momong watur. Dados, dados. Mawinan kantos tedun mriki ka pasraman Banyu Biru, unteng kayun beliné pacang lumekija. Sapuniki nggih, Adi. Yén mriki gumanti patut, linggih Ida Hyang Begawan. Inggih. Ring pasraman Banyu Biru. Tertuek. Manah beliné, kayun beliné, lakar nunas ajar Ida. Inggih. Yéning gumanti pisereng kayun beliné pacang tangkil ring Ida Anaké Lingsir ibun titiang. Ngiring san sinarengan ka pasraman. Dumugi sida kapangguh ngiring Ida ibun titiang. Nggih, yén asapunika, ngiring tadi. Lan beli bareng beli tangkil jani kena isin. Iringan lah, jelas sinawang, inggih pasraman Ida. Selidang berjalan, adéng-adéng berjalan, yuk. Nyenak kéngkén jaga néné. Uling dori, uling malu, jag paling pejalan bibi nak kéngkén. Jati segera demen ratu né, ratu istri nak, nak istri nak dana jati tiang. Ten, ten. Makéngkén jatiné. Uling cenik titiang ayah dados wanjera driki. Oh. Kantos ka mabojog Jawa tiang mangkin dados wanjera. Apa mabojog Jawa? Kera. Oh. Ampun kénten. Begitu? Kari cantik ya. Patut akéh aja penangkil, nangkil ngaru nunas lungsuran. Ngaru nunas baos, kénten. Ya, nak sekan ya nunas tirta mai ka pasraman. Apa buin lantas né jani bibi? Nang jeg suud-suud. Jeg pragat ngajum dogén gaéné. Men sira men sané ajum titiang. Da istri sané iring riki ring pasraman, napi malih kairing antuk Ida Hyang Anak. Boja kéto. Kéwala di tepengané jani bibi. Rasa wareg tanpa neda bungah tané ngangga kéto rasayang gelah kayun gelahé jani. Apa té mawanan kéto? Liu penangkilané, liu sisiané rauh mai ka pasraman. Nunas saja marekapin. To kadén bibi suba nepukin padidi. Titiang manten marasa kenyel, malih makarya wedang, wénten nak tangkil malih makarya téh. Nah. Kénten kan gaén titiang. Wit sangkaning yén. Kadén luung dueg bibiné ngaturang ayah dini di pasraman. To mawanan liu sisiané teka tangkil mai. Ten jasa punika, mangkin. Apa buin lantas jani cening ayu. Ada dini. Oh, ngranang kayun gelahé setata liang. Alih sebeté sing ada. Kéwala di tepengané jani dadi singsal. Apa té mawanan kéto? Sapunapi? Yé, bibi kadén suba ningeh. Kéngkén raos gelah sumekané cening ayu. Orin ngalih bunga. Durung rauh kantos. Kayang jani kanti tengai suba sing teka. Yén dija kadén. Sampun lah, raris bis pacang nyudia suana. Bener sing ada bunga nang akahé di pusat. Titiang tungkul ngiken. Bener. Istri ngincang nang parekan sing tangkil to. Ning. Ongkét. Nah, titiang, titiang. Niki sampun madué uruk-urukané. Jeg luung kenyem-kenyem. Orin ngalih bunga, nak muani teka mai ka pasraman. Nak gaé apa ka jemané? Hah? Ampura titiang. Apa ampura? Ten becik né kénten. Becik sareng nyainé? Ampura titiang sareng kalih ka taman. Mangkin polih nuduk tiga. Mati ados. Nah, nuduk né. Dija bakat? Nika ring taman wau. Ratu, Ratu Ida Istri. Uning titiang niki. Nyén to? Niki. Hah? Uning titiang. Tawang bibi? Ning, lén dumun apa uning titiang? Pak Supadma. Woi. Ih, yakti to Pak Supadma. Sugra, sira dados né. To biin benengné paling tawang lo. Paling tawang to, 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 né landung to. Patuh peduling siwan masih. Ané di tengah tawang. Tawang. Nyén? Yo Saji Pujana. Berarti. Oh, kantun. Kantun mrasidang mangkin. Kakek anak kantun mrasidang. Kantun mrasidang to. Mrasidang ugian to, nempel to. Wah, né malih jebos kan, nak titiang tugasé ngrereh sekar. Niki wénten parekan rauh tangkil. Kal, kal, kal. Idih titiang tulung to. Oh, iya, ring menék. Nggih. Nika Mang Apel. Nak kuda. Menék jak tiang nah. Eh, menék. Jam menék. Heeh. Nggih. Jak nempel to munyiné menék. Cuma batis bébék. Nénten, titiang tugasé ngrereh sekar. Nek kéngkén titiang menék sekar. Oh, ngalih bunga menék. Menék, kaya Doi, doi apa lo, Ri? Sing ngidang ya. Mana ngidang? Cang mara nyidang. Ke di jogen. Ke di betén, ya. Eh. Pamekas I Déwa té cening ayu. Né jani ibu matakon kampin ragané déwané. Sing dadi déwa makebangan. Kéngkén raos ibuné né suba liwat-liwat. Iraga dadi nalu. Pang melah ngaba kabajangan. Tundén ibu I Déwa ngalih sekar. Nang ngudiang nak muani-muani mai aba ka pasraman. Nak kéngkén to unduké? Hah? Sing ngresep I Déwa kapining raos ibuné. Ibu, nunas lugra matur sisip titiang. Iwang gumanti titiang. Kéwanten. Pinunas titiang sampunang riin ibu mangapami duka ring sikian titiang. Menawi ngalih bunga, bunga sing ngaba nak muani tabana mai to. Nyén sing salah tampi, nyén sing ngedep di kétoné. Mangda ibu pawikan. Naké lanang sané iringang titiang tangkil ring linggih ibuné. Gumanti wantah putran tedung jagat irika ring Merta Buana, Ibu. Tedung jagat? Nggih. Ida, oh, Gusti. Matur sisip titiang. Tan pasamandané yukti titiang ngrauhin mriki ka pasraman. Titiang Radén Wirajaya saking Puri Kertabuana titiang. Ing kéto ya bat ibu néné jani. Inggih. Kagiat saja ibu ning. Buka nadaksara I Déwa tangkil mara kapining ibu dini di pasraman. Mirib adi lakar raosang I Déwa ya tetunas I Déwa mara kapining ibu. Duh mawanan Déwa nadaksara mai tangkil ka pasraman. Ni parak-parakané Déwa ni. Adi moglong-moglong kéto adi. Unteng panangkil tadi sapunika. Inggih. Oh, siki. Mangga. Nggih. Jagi nunas ajah. Kalih nunas tamba. Tamba. Yang ketiga, yang boleh ngelah anak istri. Terus terang, kan? Tetelu pajalané Déwané mai ka pasraman. Nawegang. Abesik I Déwa lakar nunas ajah. Inggih. Dadua, I Déwa lakar ngalih rabi. Né tetelu lakar nunas tamba kéto. Ya. Sané pinaka unteng manah titiang. Bener. Wantah nunas ajah. Tiosan ring punika, nunas tamba. Tiosan ring punika. Terus tiosan, tiosan. Nunas, nunas. Nunas. Nunas napi nika? Nunas napi? Nunas nasi. Hah? Oh, panganggo. Sodang, sodang, kan? Ya, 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 mata wedang, wénten tuh, wénten. Nunas. Wénten. Nunas apa? Nunas nak. Wéh, lagi, lagi dijo matur tuh. Mangkin, mangkin dumun matur ké nak lingsir, napi matur ké niki, ké niki. Né panyeroané mongké gajané. Ampun seken. Oh, jagi ngrereh. Titiang tan ja nunas nak istri rabi, niki. Gitu. Rabi, rabi. Kan Palungguh Kurawa kan, masotan sareng tiga. Uncang kayun gelah. Masotan sareng tiga. Né paling duur ampun kawin, né alit ampun marabian. Niki gén truna. Wow. Seken Déwa gén truni. Ah, jangan tiang nunas tamba, sareng kénten nunas ajah niki. Nunas ajah. Nah, bénjangan yang sampun yang makirim pamit, oh, tiang nunas niki. Jaga orang jolin tuni kéngkén. Malu ah. Keled, keled ahin kéné bodoh. Inggih, yén wadah kangen, nggih. Hai. Hai. Ini kamu apa? Ngidih, ngidih aja, masih ah. Ngidih ah. Itu ada penyeruan dua nih, cang. Kéné san dom. Cang sisan pilih. Cang sisan pilih. Né, bangga cang nyak apa né, 14 tahun jana. Wéh! Aduh, bakat orang itu. Ada cang polos gitu, ada. Bang, dagang jamu, dagang jamu. Waduh, tara triplek ya, kurang lama tadi kerupuk ya. Wéh, wéh. Janda muda. Nggih. Pasti nu kéto perawan. Ah, cening bagus sih, Déwa. Inggih. Yén kéto jaga tujuané Déwané teka mai tangkil ka pasraman, mautama pesané. Kéwala ampurayang ibu. Unduk I Déwa lakar nyuang pianak ibu. Yén jelegané saja ibu ngisiang. Kéwala keneh yén sing tawang ibu. Jani ibu lakar matakon mani. Ning, titiang ibu. Aduh. Da Déwa takut, da Déwa jejeh. Né jani ibu matakon mara kapining Déwa. Ada kayun Déwané. Tiang wénten nika. Eh? Tolong raga. Ba, ba mulai bani, ba. Ba mulai galak. Ba, ba terlalu Ba, ba mulai galak. Bernafsu. Kenasan dah. Kéngkén, Ning. Kayun. Ya, ya, ngiring, ngiring. Ibu, dados nadaksara pisan. Men, nak kéto ja pinunas beli Déwané to. Kaselengagan gumanti manah titiang. Ning, nak suba pantes I Déwa. I Déwa suba duur. Titiang. Kadén suba selaé tiban yusan I Déwané. Titiang, titiang nénten, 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 nénten. Oh, tiang sering nih. Jé, kan dados nih. Tadi ngawang-ngawang, nah, kéngkén jani Déwa, Ning. Da Déwa takut, da Déwa jejeh, ibu, ibu nak sayang mara kapining Déwa, Ning. Ibu ampurayang pisan titiang, Ibu. Éngkén. Titiang nénten purun, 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 purun nulak. Ah. Oh. Ah. Ah, jangan. Ah, gedé pukul lah. Gedé pukul lah. Nénten, nénten purun nulak. Ih, kenyem I Déwané manis saja. Amongkén I Déwa ngajeng madu. Ada emer. Patah cara ibuné. Éngkén. Manis. Manis, manis. Manis gulané. Ngiring gelis tiang pun tandahan. Yén wadah kangen, panglungsur titiang. Ngawit rainané mangkin titiang pacang. Dinané jani lakar juang I Déwa. Ah, nunas saja dulu. Oh, nunas saja. Yén sampun titiang polih ajah-ajah, bénjangan yén sampun wénten déwasa ayu, rikala punika jaga pamitang titiang. Ning, bagus I Déwa kéto masih cening ayu. Inggih. Rasa angayu bagia kayun ibuné. Mapan I Déwa nyak adung. Jegég kelawaning bagus. Yén sing ngelah calon mantu buka kéné. Alep, bagus, potongané luung. Nggih. Putran gelah masih kéto jegég listu ayu. Eh, dija laku ya, Mbah? Nah, ketebenan apa keluanan? Nawakan titiang tu, nawakan titiang. Éngkén. Ida jaga kénten tu. Lakar merabi. Nggih. Hah? Né ada kayu. Salah ngiring ida. Né malu dah ngiring. Né nak melajah malu. Nak melajah dini. Oh, dini bang melajah. Nah, ngiring, melajah. Lo ngai kopi. Oh, ngai bubuh. Bubuh itu misi. Bubuh ongol-ongol. Oh, kadang nak bubuh nasi kan. Nah, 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 nang pragatang moto malu. Né kéné jani beté madaya. Nggih. Setoné né dia lakar nunas saja. Nggih. Ngawit I Déwa melajah lan ngastiti bakti marudi melajah. Ah. Pang luung pajalané Déwa nunas saja di pasraman, pang sing ada né kéné niki. Oh. Lan bareng-bareng nunas saja ring Ida Sang Hyang Brahma. Sampun prasida nampi titiang. Dumugi napi sané apian titiang sarengipun. Astungkara ning. Oh, nggih, Mas. Nggih, mun mulukan. Nggih, nggih. Kéngkén, Adi? Yéning dados pinunas titiang, lilehan kayunan Mbok. Sampunang Mbok setata sungsut ring pikayun. Yéning Mbok setata sedih kadi puniki, mangdané nénten kantos Mbok sungkan riki ring puri. Adi. Suksma pesan, Mbok, nampénin buka atur I Déwa. Nyén men anaké tusing sepet, Adi. Yén dia monéné kadi rasa dukita néné nipénin ragan Mboké. Ida I Beli Agung sungkan. Tur maningkayang jani Ida kondén prasida kénak, Adi. Mbok Agung. Yéning dados pinunas titiang, dumugi ja Ida I Beli, rabin titiang, lunga mrika ngruruh tama. Dumadak-dumadik, sangkané pasuécan Ida Sang Hyang Widhi, prasida Ida ngamolihang tama, lamakané Ida I Beli, rabin Mbok, prasida Ida digelis kénak, Mbok, égaran kayun Mboké, Mbok Agung. Suksma pesan, Mbok Adi. Nunas lugra titiang, Ibu. Cening mantu. Sayang, Bu Gedé. Titiang. Disubané kayun-kayunin Ibu, rasa sing pocol Ibu ngelah mantu nak Ibu cening. Pang kéné subané. Paras-paros lung-lung sabayantaka I Déwa maipah. Jelé kelawan melah pang sida Déwa sing lakar mapasahan anggon Ibu mantu. Suud amonto I Déwa matetangisan. Né miribang tuah sancita karman Ibu. Tondén pragat ban Ibu naur dini di jagaté. Awinan buka kéné ngemasin rabin I Déwa né pamekas. Inggih. Paman Werda. Ya. Rasa sing bangbang rastiti gelah ring Ida Sang Hyang Pramakawi. Inggih. Pang sida digelis nyén putran gelah mawali. Tur maning mapikolih apa né aptiang gelah. Sida mapikolih nunasang putran gelah tamba. Mangkin pikayun Palungguh Cokor Déwa santukan sampun asasih Ida lunga makakalih. Tuah beneh, Paman. Mangkin. Yén alih di pawanengan pantesné putran gelah suba mawali mai ka puri. Nah, jani kéné, cihnayang pesan baktin pamané marep kapining gelah. Pamekas marep kapining puriné dini di Mertabuana. Lautang, tut uri lampah pamargin putran gelah. Yén asapunika Ratu Agung Diah, nyadia titiang, sakari titiang maurip Ratu Agung. Yén asapunika, titiang ngriinin lungsur mapamit mangda polih mapaorahan ring Karang Kepatihan. Titiang, Ibu. Pangabih Déwané, sakéwala Paman. Da pesan Paman majalan padidian. Ada mahapatiné lénan panjak gelah, kiwa kelawan tengen gelah, ajak atap, pang sida digelis mawali, gelah kelawan manten-manten gelah dini di puri, lakar ngrastitiang ka Rajan Agung. Inggih, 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 Ratu Agung, titiang lungsur mapamit. Lautang majalan pang melah-melah. Nih, melah-melah. Titiang. Mai ngrastiti di puri. Yéning asapunika, titiang ngiring Ibu Agung, Pak Agung. Nggih. Napi wénten, Adi? Ratu Beli Agung. Nggih. Duaning sampun asasih beli wénten iriki. Yén tiang puniki rasa baktin titiang ring linggih beli, minab wénten kirang beli. Wewengan mangkin beli ayu bagia pisan, Adi. Sanika abdiang beli sida kadagingan. Kéwanten, yén kadi puniki kaluihan iriki ring pasraman Aji. Cak, tiang beli makita lakar mabalik ka puri. Napi malih daging manah titiang beli. Ri sesukat beli wénten iriki ring pasraman nunas sajah ring linggih Ida Anaké Lingsir. Sayan bungah gumanti manah titiang beli agung. Kéwanten duénang pisan katambetan titiang. Adi, dayang singakin. Lintang anut bulakané menyaning gunung. Lintang anut bulakané menyaning gunung. Di sisiné pamadaging sarwa asri. Di sisiné pamadaging sarwa asri. Kembang ansuka sungingini menyanding telengi peluh. Amuné miik suminik. Ratu Dwagung, Ratu Dwagung. Bibi. Ampura titiang, ampura titiang, ampura pisan. Parekan duéné apel ring dija ipun. Iya, apel. Nggih. Yén orang nunas pisan. Napi wau titiang ngoréna kénten ngorén bawang, yén mo. Sampun kénten, jam wénten minyak. Menapa, Bu? Ampun kén nika, ampun ngawinin tiang rauh ipun. Aduh, kiji laku tuh. Kéné, ampun tiolas. Nggih, nggih. Bu, yén apel, ya toh? Nggih. Orang gelah ada di. Oh, kénten. Oh. Nggih, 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 nggih. Sapuniki nggih, Adi. Inggih, Bu. Manut bisaman Ida Anaké Lingsir, ibun beliné. Inggih, sapunapi? Ada pawanengan asasih. Prasida mapikolih tan mapikolih, mangda mawali beli ka puri. Mapan Ida beli, belin beliné. Dwagung, Dwagung. Pisan. Eh? Hah? Mongkég dija niki? Iya, di. Ada mongkég main aku dah apel. Yani yang apel. Melablab taluh dadua, ilang taluh tiang dadua. Dadua sang melablab taluh? Iya. Taluh apa? Taluh siap. Oh, taluh siap. Bener nih, Bang. Aja mara ia keluar apel. Lagi sing ada kita bener. Bakat kepik sak. Ratu Beli. Nggih. Yéning kadi runtuh baos beli sané wau. Nggih. Pawanengané mangkin beli pacang matulak wali mrika ka puri. Beli pacang nilar titiang, Beli Agung. Mawinan sumeken tur maning teges raos beliné. Inggih. Mangda sampunang beli kimud lekin Ida Anaké Lingsir. Ngiring tangkilin Anaké Lingsir. I Déwa kal ajak beli ka puri. Pang sida nampingin linggih beli. Manian pinaka murda jagat pang prasida nyak jangkep alaki rabi. Titiang ngiringang pamargan beliné ka puri sapunika. Wantah patut pisan, Adi. Sapunapi? Purun matur ring linggihipun titiang. Kemudian ten. Inggih, Beli. Yén Déwa tan purun matur, bangayang beli sané matur ring Ida. Yéning gumanti tulus suécan beliné ring sikian titiang. Nggih. Titiang gumanti ngiringang kayun beliné. Kéwanten, ngiring sang tangkil ring Ida Anaké Lingsir riin, mangda puput gumanti bebaosané, Beli. Nggih. Durus, Beli. Ning. Titiang. Nggih. Titiang. Dadi cara nak kabibil nak kéngkén, Ning? Nénten, Sapunapi, sapunapi matur nyak nak lingsir. Niki kénten. Niki kénten kéngkén. Ida I Beli. Kéngkén. Kal ngajeng? Nénten. Mangkin titiang masoda, mangkin. Napi soda titiang napi? Hah? Adéng-adéng malu. Nggih, nyanan kluwén, nyanan obteng. Pamekas ring Ida Anaké Lingsir. Manut panemayan, kadi atur titiang sané sampun lintang, mangkin wantah malarapan manah loba titiang matur ring ibu. Napi loban manah titiang? Ajah sampun titiang mapikolih. Benar. Yadiastun tamba durung polih titiang mapinunas tamba. Mana jani né? Unteng manah titiang, yadi mangkin jaga pamitang titiang ring majeng ibu. Jaga iring titiang ka puri. Dinané jani. Inggih. Sing dadi bén puang. Sampunang kénten. Duaning panemaya ring Ida Anaké Lingsir di puri. Wantah asasih polih galah, polih pawanengan, Ibu. Ampurayang pisan. Yén mula kedah kayun I Déwané, lakar ngajak okan ibuné ka muka puri, lautang. Kéwala pang Ida ibuné mara kapining Déwané. Melang pesan nuturin. Adin I Déwané, saja ja suba bajang, kéwala palaksanan yén cara nak cening. Kéngkén ja tata dini ditu di purin ceningé. Kéto, Rin. Nggih. Pang sing lekad ibuné dini. Yén indik punika sampunang sumandangsaya, wénten pangabih, wénten panyeroan makuéh pisan, titiang taler kantun mlajahang déwék, Duh Ibu Agung. Ibu, nunas lugra matur sisip titiang, Ibu. Tan urungané mangkin titiang pacang nilar pasraman nilar anggan ibuné. Mangda becik Ibu jenek iriki ring pasraman Ibu. Pinunas titiang. Sampunang Ibu lali ring sikian titiang, Ibu. Yén depang té kayun Ibu dini. Rasa baat saja Ibu. Lakar nglepas I Déwa. Kéwala kudiang mani. Nak suba waneng adi dong lakar ngalih rabi. Ngiring belin I Déwa. Yén loba té saja Ibu. Ibu sing lakar ngemang I Déwa lakar ketemu. Menek kudiang mani. Lautang-lautang I Déwa majalan. Kéwala pang Ida Ibu kapin ragané Déwané. Da pesan. Dinak tanduk I Déwané dini di pasraman, aba kemu ka puri. Kéngkén ja orahina, kéngkén ja tuturina kapin Ida I Beli, belin I Déwané. Totang, da I Déwa nglawan-nglawan. Inggih. Dumugi prasida kadagingan gumanti runtuh baos ibuné sané wau. Kéwanten, sadurung titiang pacang nilar pasraman, lugrayang riin titiang pacang ngrastiti bakti rika ring pamrajan. Titiang pacang nglungsur mapamit dumun Ibu. Mautama pesan kayun I Déwa niki. Lan bareng-bareng ngastiti bakti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Pang lantur, pang melah pajalan I Déwa. Pamekas. Sapunapi? Sapunapi niki? Kedua. Inggih, titiang. Manian yén ada galah, saget suba pragat pulang-palih gelah di puri. Rikala ditu gelah lakar mawali mai. Pang sida kasunduk. Pamit. Hah? Lakar istilah kénten, kénten, makta jauh mané, makta jauh mané. Sing lakar ngiringang yadi jadi ka puri dadi. Niki ngiringang siki. Oh. Ngiring, ngiring. Bal, bal. Ilang, ilang panannya. Eh, taluh, taluh cang ulian, ah. Hah? Taluh apa ulian? Cang lablab taluh nyi, nyemak taluh. Iya, nak mula tiang lah tuh. Ya ada. Melahnya aja nyaman, nah, di pamapel, nah. Iya. Di sini nyediaan majalan gantung tadi. Aduh, nu kencang. Bibi, lah, ini gelas. Ini kita aja. Inggih, yén asapunika. Lain mangkin. Ngiring, Ida Anaké Lingsir. Baik, Pak. Tunas ija, Pak, selamat nyamannya. Wan titiang, yén sing pelah. Nah, tolih jari. Nah, niki pempatan. Né suba madan ké di tengah alas. Agung.